Assalamu alaikum. Aijja Februarir 4 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Busidongot foran basaito muckil óiye dé híyanolla dalal dóriyore Mondu héçe aái táikke dé Rohingya 100 hañsahasí ehón musibotor mazé asé dé híyan hóbor faa giyé. Busidong cóoror elakattú Mog bagir loi taalluk asé dé héndilla dalal ókkolore dóriyore garí loi Mondu Dargafara aái táikke dé Busidongor kessú manúic Bangladecór hé saide foóñiccé goi, ar kessú manúic Malaysia zaibálla bóli dalalor zoriya giyé, kintu manúic hín bifodor mazé asé dé híyan zana giyé. E Februari macór mazé Busidong cóorottú maiyafuain ókkol, hámelala maiyafuain ókkol, bura manúic ókkol, mut milai 100 hañsahasí Mondur hé saide aiccé, ar hítarattú ezzonor fisé Borma 15 lak tiya dóre Mog bagi ókkole loiyé. Aiccé dé manúic hín Dargafarar mazé kessú Mog bagir loi gom asé dé maincór hañsé gosái diyé. Híyar baade manúic hínore dalal ókkole kessú Bangladec foóñsar ar kessúre Malaysia foóñsar. Mog bagi ókkolor andaror mazé kessú dalal ókkol asé. E dalal hín óilde Dargafarar Ócorimu Ajimullah, 2 nombor Ócorimu Ekamuddin, ar Frankfurtottú Cófiullah, Hafez Ataur Rohman ódde Cómin dé híyan zana giyé. E dalal íne Busidongor hé saidottú Rohingya ókkolore Mog bagir áta garíre aní Dargafarar mazé rakíyore manúic gínore dorbodor gorédde. Ar saidottú Mog bagi ókkole Rohingyar juwan ókkolore bena kusúri dóredde híyanolla bóli ehón jan basaibálla hítara zikká fa híkka zaibálla bóli mojbur boni giyé goi. Ar saidottú Mog bagi ókkole dalal ókkol banai raikké, hé dalal híne Malaysia foóñsaiyum, Bangladec foóñsaiyum bóli hoiyóre tiya loi loi wada hélaf gorí manúic gínore bifodor mazé féladde. Militeri ódde Mog bagir mazé larái furaileyó Mog ókkol townor bútore zai táki faijjé. Ar kintu Rohingya ókkol aij foijjonto townor bútore goli táki faribálla ejazot no fa dé híyan hóbor faa giyé. Mog bagi ókkole miting mataiyóre e hotágan hoiyé dé, Rohingyar fara asé dé 5 nombor rekkor manúic ókkol zaibálla muka faileyó, kintu ehón foijjonto manúic hín farat goli no fare. Yar baade 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor, 4 nombor rekkor ar Sikdarfara, Monnifara, 4 mail eçé tákiyo Rohingya ókkol górot wafes zai tákibálla ejazot uottú lami no aiyé dé híyan Mog bagir zimmadar ókkole hoiyé dé. Laráir zoriya manúic ókkol gór sári oinno mikká zai tákileyó ehón górot asé dé malfottor ókkol Mog ókkole zai loi aiccé ar gór ókkol háli gorí félai dé yíano hóbor niyoli aiccé. RRB Sóiyod fúniyóre cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.